Кыдзи оланныд? Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Мария Уляшова. Сразу висьтала миян аслыспӧлӧс студия йылысь. Ставыс та вӧсна, мый тайӧ уджтасыс кутас мунны и радио пыр, и телевизор пыр. А нӧшта миянӧс позяс видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бок вылысь. И сэні жӧ позяс сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтъяслы. Ме найӧс сёрӧнджык тіянӧс накӧд тӧдмӧда. А позяс и телефоннад индыны QR-код, буретш телеэкран вылын сійӧс аддзанныд. Петанныд ВКонтакте лист бок вылӧ. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияын кык гӧсьт: Елена Ельцова, литература туялысь, гижысь, тавося «Василей» фестиваль-конкурс донъялысь, да Евгения Удалова, Коми Республикаса шылада драма театрын уджалысь, литература юкӧнӧн веськӧдлысь, «Василей» фестиваль-конкурсӧ пырӧдчысь. Регалияыд тырыс. Нывъяс, вӧлінныд «Василей» гаж вылын. Висьтыштӧй, кыдзи сійӧ таво колис. Елена. Но ме «Василей» вылын вӧлі эг нин медводдзаысь. Позьӧ шуны, мый став менам олӧмӧй кыдзкӧ да кыдзкӧ йитчӧма «Василейыскӧд», сы вӧсна мый ме ачым Кулӧмдін сиктын чужысь морт. Быдмылі Кулӧмдінын, дзоля дырсянь ачым заводиті гижны кывбуръяс, и кор «Василейсӧ» заводитісны нуӧдны 94-ӧд воӧ на, ме вӧлі медводдза «Василей» вылас участникӧн быттьӧ. Ми сэні лыддим Кулӧмдін районса поэтъяс ассьыным кывбуръяснымӧс. И вот сэсянь ме «Василейӧс» тӧда, «Василейкӧд» тӧдса, тӧдса и «Василейясыскӧд». Кымынкӧ во мысти сэсся и аслам кывбуръясӧй участвуйтісны тайӧ конкурсас, а вот таво ме медводдзаысь вӧлі жюриын. Евгения, тэнад видзӧдласыд кутшӧм? Ме «Василей» вылын коймӧдысь вӧлі. Но тэ кыдз участник? Ме кыдз участник, да. Коймӧдысьсӧ. Ме сӧмын ӧтчыдысь сыӧдзсӧ ветлі видзӧдлыны. А сэсся быттьӧкӧ вот сійӧ жӧ вонас буди ме и сеті заявка. Сідз артмис. Меным кажитчӧ, атмосфера сэні. Сэні лунтыр олан, и сійӧ йӧзыскӧд, кодъяс вот культураын, сьыланын, да, накӧд ставныскӧд сёрнитан, тӧдмасян, кодӧс эн тӧд. И вот сійӧ ачыс, сійӧ руыс, дерт, кыпӧдӧ. Интереснӧ сійӧ. Елена, тэ вӧлін дзоля дырйиыд и ӧні. Кыдзкӧ вот гажыслӧн руыс вежсис, тэныд просто эм мыйӧн ӧткодявны быттьӧ. Дерт, вежсяс, кадыс ӧд кольӧ, олӧмыс ачыс вежсьӧ, и, гашкӧ, и олӧмыс вӧзйӧ ассьыс кутшӧмкӧ выльторъяс, «Василей» нуӧдан ногӧ либӧ «Василей» мунан ногӧ, вежсьӧны участникъяс. Вот шуам, ме тай висьтала, мый дзик медводдза «Василей» вылас весиг вӧлі сэтшӧм юкӧн, кытӧн поэтъяс лыддисны кывбуръяснысӧ. Ӧні, дерт, сэтшӧмыс абу, ӧні сӧмын сьыланкывъяс. А водзынджык быттьӧ меным помнитчӧ, мый участникъясыс верстьӧджыкӧсь вӧліны, верстьӧджык композиторъяс, верстьӧджык и сьылысьяс, исполнительяс. Ӧні вот таво ме казялі, быттьӧ и том йӧзыс унджык, и тайӧ, дерт, таысь нимкодь, гашкӧ. Вот татшӧм менам мӧвпъясӧй. Ӧти том участник, том миян пукалӧ Евгения, да? Тэ тоже чайтан, мый водзынджык быттьӧ верстьӧджык вӧлі? Ну, видзӧдін ведь, наверное, да, ведь? Да, ме сідзжӧ чайта, мый и форматыс вежсис. Ӧні быттьӧкӧ сетісны позянлун петкӧдлыны ӧнія кадся сьыланкывъяс, ӧнія сикасъяс, да? А важӧнджыксӧ вӧлі быттьӧкӧ «Василейлӧн» аслас стандарт. И вот ӧтсяма сьыланкывъяс пиысь бӧрйисны бурджыксӧ. А ӧні сьыланкывйыс зэв разнӧй пӧлӧс петкӧдчӧ. Донъялысь жюри мыйӧн чуймӧдіс, гашкӧ, «Василейыс» тэнӧ? Вот таво вӧлі абу просто сьывны, и рок, и поп, и став ногыс, став стильыс, сідз шуам. Мыйӧн чуймӧдіс, менӧ «Василейыс» тайӧ дзик медводдза лунъяссяньыс чуймӧдіс, пер медводдза этапсяньыс на. Кор корисны жюриӧ. Кор менӧ корисны жюриӧ, ме медводдза здукас быттьӧ неуна шӧйӧвоши. И кори организаторъяслысь кад мӧвпыштны, кӧсйысьны али не кӧсйысьны. А сэсся гортын зэв бура думышті, мый меным ведь, мися, кӧнкӧ ковмас донъявны поэзия текстъяс, а ме накӧд уджала зэв нин дыр, сы вӧсна мый литературакӧд йитчӧма ставнас олӧмӧй, и ме мӧвпышті, мый да, наверно, ме верма тайӧс вӧчны. А сэсся, кор меным сетісны кывбуръяссӧ донъявны, а меным сетісны найӧс зэв водз. И сэксянь нин менам чуймалӧмӧй эз и бырлы. Вот шуам, зэв интереснӧ ме казялі. Меным сетісны 40 гӧгӧр кывбур, кодъяс вылӧ гижӧма шыладсӧ. И дерт, ме медводз босьтчи донъявны текстъяс. Шуам, казялі, мый эмӧсь зэв нин тӧдса коми поэтъяслӧн текстъяс. Эмӧсь найӧ, коді медводдзаысь на гижӧма. Кодлӧнкӧ вылынджык тшупӧда, кодлӧнкӧ слабджык. И ме медводдза этапас быттьӧ аслым сійӧ торйӧдышталі, коді меным ёнджыка воис сьӧлӧм вылӧ. Но кор ме чукӧртчим жюрикӧд, и ме кылі, кутшӧм юрган ногыс тайӧ сьыланкывъясыслӧн, ме зэв ёна чуйми, найӧ вӧліны дзик мӧд пӧлӧсӧсь. И став менам, кыдз шуны, дасьтӧм торйӧй быттьӧкӧ нӧсь разаліс. Ме гӧгӧрвои, мый шыладыс вермӧ вежны кывбурсӧ зэв ёна. Шуам, босьтны кӧ кутшӧмкӧ тӧдчана гижысьлысь кывбур, вӧліны сэтшӧм торъяс, мый гижысьыс зэв тӧдса, кывбур дорас вообще пысасьнысӧ некытчӧ, гижӧма зэв бура, а вот юрган ногыс быттьӧ сійӧс торкыштӧ, либӧ мӧдарӧ, кывбурсӧ гижӧма тӧдтӧм поэт, тӧдтӧм автор, а композиторыс сэтшӧм мича юрган ног вӧчӧма, мый сьӧлӧмыд весиг быттьӧ дрӧг мунлӧ. Вот. Ну и сьылысьыслӧн сямыс, наверное, да, тӧдчӧ жӧ. А кор ме локті «Василей» вылас, и ме аддзи, кыдзи сьылӧны тайӧ сьыланкывсӧ, кутшӧм мича пасьтасьӧмаӧсь, кыдзи сьылысьыс асьсӧ восьтӧ тайӧ сьыланкыв отсӧгыс, конечно, менам коймӧд сэсся нин видзӧдлас лои. Кутшӧм выль ним тэ аслыд восьтін? Кутшӧм выль ним? Мен Алексей Исаков вӧлі выль нимӧн. Ме тайӧ морт йывсьыс нинӧм эг кывлы тавося «Василейӧдз», и зэв ёна, дерт, чуймӧдіс аслас сьыланкывйӧн, и ме чайта да, уналы тадзи жӧ кажитчис. Женя, тэ петкӧдчин аслад сьыланкывйӧн. Да. Ассьыд кокньыдджык сьывны или авторлысь? Но ме кодлыськӧ ог даже помнит, кор сьывлі бӧръя разсӧ. Но тайӧ Став куимнансӧ тэ ассьыд сьыланкывтӧ сьылін. Да. Но ӧні ме петкӧдчи «Василейас» медводдзаысь дуэтын. И сьыланкывсӧ ми гижим ӧтлаын. И гижим эгӧ дзик ӧні, сійӧ абу дзик выль, но ми сійӧн некӧн на эгӧ петкӧдчывлӧй. И сійӧ сцена вылӧ эз на петав сьыланкывйыс. Но гижим, веськыда кӧ шуны, но вот прямо ӧтлаын. То есть идеяыс вӧлі медводз Владимир Терентьевлӧн, сійӧ меным сійӧс сетіс, думышт пӧ водзӧ, мый сэні позьӧ, кыдзи сійӧс сӧвмӧдны идеясӧ. И вот сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн ми сійӧ сьыланкывсӧ ӧтвылысь вӧчим. Мыйла ӧнісӧ вӧлі 15 сьыланкыв? Елена, тэ кыдз жюри. Но воддза 13-ӧд вӧлі. Паськӧдчыны кутӧны. Воддза «Василейяс» вылас вӧлӧма этшаджык. А таво вот мӧвпыштӧмаӧсь, мый колӧ унджык авторлы сетны позянлун петкӧдчыны. И сетӧмаӧсь организаторъяс вот возможность. И ме чайта да, тайӧ зэв бур. Но колӧ унджык либӧ этшаджык, ме весиг стӧча шуны ог куж. Ме чайта да, 15-ыс вот дзик зэв бур сійӧ. И ачыс конкурсыс оз ёна нюжав, и быттьӧ пукалан, и стӧча зэв ставыс мунӧ. Ме чайта да, татшӧм лыдыс медся бур. Меным локтіс мӧвп, Евгения нимсянь висьтала, конкурсантыс этшаджык, да, кодкӧд венласьны этшаджык морткӧд колӧ, да. Евгения, тэныд локтіс ВКонтакте юалӧм, кодкӧд бы эськӧ тэ нӧшта сьылін дуэтӧн? Но сійӧ колӧ видзӧдны, коді шыасяс ме дорӧ сэтшӧм юалӧмнас. А ӧні быттьӧ планъясын пока абу? Пока абу. Но ме унакӧд нин сьывлі дуэтын. А вот Владимир Терентьевкӧд миян дуэтыс важӧн нин артмис, и миян вит ӧтувъя сьыланкыв. Тайӧ абу этша коми кыв вылын, тем более сьыланлы. И, но ме чайта, мый сійӧ зэв бур рэпер. И вот, кстати, ог кӧ сорсьы, тайӧ медводдза рэп «Василей» вылын. Эз ӧд некор вӧвлы «Василей» вылын рэп. Ме эг на кывлы. Вот, ме эг жӧ кывлы. Но бур, наверно, да. Алёна Терентьевасянь юалӧм, кутшӧм сійӧ ӧнія современнӧй коми сьыланкывйыс? Евгения, тэ кыдз сьылысь, кыдз автор, кыдз гижысь. Но ме зэв рад, мый ӧні эмӧсь йӧз, кодъяс сьылӧны коминас, выль нимъяс, вот сійӧ жӧ Алексей Исаковыс менӧ чуймӧдіс, ме кыдз кылі сійӧ сьыланкывсӧ, ме думайта, сылы колӧ водзӧ тайӧ нырвизяс пырӧдчыны, кӧть сійӧ, шуам, ӧні хорын уджалӧ, колӧ всё-таки сылы солистӧн, ну, солистӧн тшӧтш петкӧдчыны. Сы вӧсна мый вот сэтшӧм интереснӧй, быттьӧкӧ сылӧн юрган ногыс, да, татшӧмыс этша, миян комияс, мед татшӧм вӧлі ён гӧлӧс. И вот, ну, кыдз бы и мукӧд сьылысьяс, томъясыс, кодӧс ме эг на тӧдлы, вӧлісны сэтшӧмъясыс. Сӧвмӧ, ме чайта. А сьыланкывйыс народнӧй сяма вермас лоны? Да, вӧліны ӧд и таво сэтшӧм фольклор, шуам, устнӧй творчество подула сьыланкывъяс. А вӧліны и зэв талунъя кадыслы лӧсялана сьыланкывъяс. Вот тайӧ, буракӧ, и медся ёна менӧ чуймӧдіс тавося «Василейас», мый «Василей» вылын вермӧны юргыны быдсяма сьыланкывъясыс. Миян нӧшта локтіс ӧти юалӧм, но ме тіянлы сійӧс сета реклама бӧрын. Ӧні коставлам реклама вылӧ, юыштам чай. Казьтышта, талун миян студияын Елена Ельцова, гижысь, «Василей» донъялысь, да Евгения Удалова, Коми Республикаса шылада драма театрын уджалысь, «Василейӧ» пырӧдчысь. Ме кӧсйи тіянлы сетны юалӧм, коді локтіс миян рекламаӧдз. Кыдзи коми сьыланкывъяс вӧчны популярнӧйӧн? Елена. Но, гашкӧ, медводз колӧ авторъяслы гижны вылын тшупӧда качественнӧй текстъяс, композиторъяслы вылын тшупӧда мелодияяс. А сэсся и йӧзыс казяласны, воас налы сьӧлӧм вылас сійӧ либӧ мӧд сьыланкывйыс. Ме чайта да, мый сэсся ещӧ вӧчан. Евгения? А меным вот воис юрӧ, гашкӧ, вӧчны кутшӧмкӧ проектъяс, кодъяс бы ӧтувтісны сьылысьясӧс, кывбур гижысьясӧс, композиторъясӧс. Мед найӧ кыдзкӧ ӧтлаын сэтшӧм, ме ог тӧд, котырӧн, да, мыйкӧ вӧчисны, уджалісны ӧтлаын. Но ме ог шу, мый кутшӧмкӧ вот сэтшӧм, кыдз роч телевидение вылын овлӧны проектъяс, да, сійӧ вывті нин, гашкӧ, ыджыд тор, шуам, «Фабрика звёзд», да. Но мыйкӧ вот сэтшӧм сяма тор, мед йӧзыс сійӧ быттьӧкӧ инас пусисны, да, и быттьӧкӧ налӧн и сӧвмис и вежӧрас мыйкӧ, и мед унджык налӧн тӧдӧмлун вӧлі, шуам, композиторъяслӧн, да, мед найӧ бурджыка гижисны. И поэтъяслӧн мед вӧлі кутшӧмкӧ мастер-классъяс тшӧтш. И ставыс мед сійӧ ӧтлаын вӧлі. Вот кодкӧ вӧчис бы сэтшӧм, шуам, ыджыд проект. Нывъяс, тавося «Василей» бӧрын кутшӧмкӧ сьыланкыв петас йӧзӧ? Еджыд райда сяма, да, например. Ло, кутасны кутшӧмкӧ сьыланкыв сьывны. А стӧчасӧ, ме чайта да, он вермы ӧні на шуны. Дерт, вӧліны сэтшӧм сьыланкывъяс, кодъяс праздник дырйиыс, ме казялі, вӧрзьӧдісны залсӧ. Но быд сьыланкывлӧн, кыдзи быд мортлӧн, ме чайта да, аслас судьба, кодкӧ вылӧ кыпӧдчас, а кодкӧ и, гашкӧ, тӧдчытӧмӧн кутас кольны, но код тӧдас, мый лоӧ водзӧ. Но ӧні ог вермы шуны. Но став сьыланкывйыс тайӧ вонас вӧлісны бурӧсь. Эз вӧв ни ӧти сэтшӧм, коді, ой, тайӧ кутшӧмкӧ лёктор, оз кажитчы. Ставыс кажитчис. Ме ог тӧд, просто водзӧсӧ кыдзи найӧ кутасны сӧвмыны. Евгения Смирнова юасьӧ: коді ӧнія сьылысьяс пӧвстын тіянӧс вдохновляйтӧ? Евгения? А ог тӧд. Веськыда шуны кӧ, ог тӧд. Елена? Меным вот ёнджыка вӧлі кажитчӧ бӧръя воясӧ финн авторъясӧс да сьылысьясӧс кывзыны. Вот быттьӧкӧ сійӧ шыладыс, меным кажитчӧ, сійӧ быттьӧкӧ вот лов вылӧ пуксьӧ, вот финскӧй поп да рок ёнджыкасӧ. А ӧнія рочьясысь, ме чайта да, некод оз. Елена? Но ме и, дерт, радейта и коми сьыланкывъяс кывзыны, и меным вот сьӧлӧм вылӧ ёнджыкасӧ, гашкӧ, сы вӧсна, мый ме арлыдаджык, верстьӧджык морт ли мый ли, мен, шуам, сэтшӧм ансамбльяс кажитчӧны, кодъяс народнӧйясӧс сьылӧны, йӧзкост сьыланкывъяс либӧ фольклор подув вылын, вот сэтшӧмъясджык ме радейта. Но дерт, интереснӧйӧсь и том йӧзлӧн сьыланкывъяс. Вот Евгения таво рэп сьыліс, менам сьӧлӧмӧ сійӧ колис, и ме чайта, уна йӧз памятьӧ татшӧмторйыс коляс, код тӧдас, гашкӧ, и водзӧ вылӧ том кывзысьяслы и кутас кажитчыны татшӧм сьыланкывъясыс, и унджык найӧ лоасны. Нина Обрезкова юасьӧ: тырмӧ оз сьылысьыс сьывны конкурсса став сьылансӧ? Тырмӧ оз сьылысьыс? Но ме гӧгӧрвоа, мый гижӧны унаӧн, шыладсӧ гижӧны унаӧн, а сьылысьыс эм абу. Тырмӧ? Но, гашкӧ, унджыкӧн кӧ вӧліны, вӧлі интереснӧйджык и бурджык. А вот вӧлі сэтшӧм мӧвп, Виктор Михайлович Напалков шуис, а ме сыкӧд вӧлі сӧглас, мый 40 заявка жӧ таво вӧлі, а вот унджык сьыланкывйыс бур, да, Алёна? Да, но. Сідз, вот, и кытчӧкӧ бы найӧс тшӧтш петкӧдны, и налы сьылысьястӧ корсьны, да, и асьсӧ сьыланкывсӧ водзӧ кыпӧдны, сы вӧсна мый сійӧ мунас авторыслы пызанӧ, и, гашкӧ, и вунас. А может, кутшӧм сійӧ вӧлі бур сьыланкыв. Вот эськӧ бур вӧлі став сьыланкывсӧ кытчӧкӧ водзӧ продвигайтны, шуам сідз. А колӧ оз, шуам, фестиваль бӧрас лэдзны, шуам, диск или нотаяса, кывъяса небӧг? Гашкӧ, тайӧ тоже отсалас нуӧдны сьылансӧ йӧзӧ, в массы, сідз шуам. А мый абу лёк идея, ме чайта да. Вот таво ӧд вӧлі «Василейыс» 29-ӧдысь, а мӧд во сійӧ лоӧ юбилейнӧй, 30 во «Василейлы» лоӧ, и ме эськӧ чайта, мый эз лишнӧ вӧв, шуам, лэдзны диск не кӧ быд восяыс, то, шуам, чукӧртны сійӧ дискас 30 вося «Василейысь» медбур сьыланкывъяссӧ, но аслыссикас сэтшӧм «Василейлӧн» медбур сьыланкывъяс ли, хитъяс ли. Ме думайта, мый и кывзысьяслы интереснӧ сійӧ вӧлі, и, гашкӧ, и паськаліс йӧз пӧвстас. Евгения? Но коркӧ сэтшӧмыс вӧлі нин. Просто не повторяйтчыны, сійӧс, мый сэки лэдзисны, выльысь не лэдзны, а сійӧс, мый вот этша быттьӧкӧ кӧнкӧ юргӧ, но достойнӧй сьыланкыв. Вот сійӧс позис бы, да. И нотаяссӧ позьӧ кӧть ставыслысь, мый петавліс. Шуам, дискас кӧ оз уна тӧр, нотаяссӧ позьӧ кыз сборник лэдзны став сьыланкывнас. Школасӧ разӧдны, мед сьыласны, да? Да. Музыка вылын. Ирина Терентьева юасьӧ: кыдзи чайтанныд, фестивальлы колӧ сӧвмӧдны рэп да рок нырвизьяссӧ либӧ кутчысьны традиционнӧйджык стильясӧ? Но, Елена. Ӧти традиционнӧй ся дышӧдас да гажтӧм, гашкӧ, лоӧ кывзысьясыслы. Кадыс мунӧ, олӧмыс вежсьӧ, и кывзысьяслы окота кывны кутшӧмкӧ выльторъяс, аддзыны найӧс сцена вылысь. Ӧд миянкӧд орччӧн сӧвмӧны и став мирса, шуам, сьыланкывъяс, и роч сьыланкывъяс, и ми сійӧ ставсӧ аддзам и тӧдам, кыдзи нӧ сідзи вермас лоны, мый «Василей» век ӧти места вылын. Ме чайта да, мый дерт колӧ выльтор век. Тем более таво воськовъясыс вӧліны, да, ведь, рок и рэп нырвизьын. Ме нинӧм нин ог шу. Но гӧгӧрвоана, мый тэ за. Ну да. Так и ме абу против, ме тшӧтш за. Надежда Старцева Контактеын юасьӧ. Уна мӧдӧдісны таво заявка, коді да кыдзи бӧрйӧ, мый, со, шуам, тайӧ сьыланкывйыс кутас юргыны «Василейын», тайӧ оз, и кытчӧ воштасны сьыланкывъяссӧ, кодъяс оз пырны «Василейӧ». Шыбитасны мусоркаӧ. Или авторъяслы шуам, ті уджалыштӧй на, и тіян ставыс артмас. Но сёрнитім нин тай, мый таво жюрилы воис 40 заявка. Медводдза тур бӧрас ми бӧрйим 15-ӧс, кыдзи ме чайта, медся буръяссӧ нин. И дерт, праздникыс дырйи миянлы вӧлі сійӧ 15-сис буръяссӧ ещӧ на сьӧкыд бӧрйыны, сы вӧсна мый ме ногӧн кӧ, сэсся сійӧ 15-сис бурыс, кыдз сэтысь бӧръян, сідз нин ставныс бурӧсь да. А кодъяс эз веськавны «Василейӧ», кодъяс эз веськавны. Но вот, шуам, ме, дерт, ог тӧд, мый конкретно быд автор мӧдас вӧчны сійӧ сьыланкывъяснас, либӧ вежны кыдзкӧ найӧс, либӧ бурмӧдны, либӧ, гашкӧ, сьӧлӧмнас усяс да эновтчас сыысь. Но вот, шуам, овлӧны сэтшӧм случайяс, мый да сьыланкывйыс эз прӧйдит, и авторыс оз эновтчы сійӧ сьыланкывсьыс, сійӧ тӧдӧ, мый тайӧ сьылысьыс вермас сьывны, сійӧ дасьтіс сьыланкывсӧ, сьыланкывйыс дась нин вӧлі, шуам, конкурс кежлӧ, и сійӧ мортыс уверен, мый ансамбльыс сылӧн мӧдас сьывны водзӧ сьыланкывсӧ. Ме тай шуа, мый быд сьыланкывлӧн, кыдзи быд мортлӧн, аслас судьба. И судьбаыс сійӧ вермас уна сикасӧн лоны. Йӧзыс, кывзысьясыс сійӧс вермасны уна ногӧн гӧгӧрвоны, уна ногӧн примитны либӧ не примитны. Евгения? Ну, тэнад эз во сэтшӧмыс, мый тэнад сьыланкывтӧ эз нуӧдны водзӧ? А ӧтчыд сэтшӧмыс вӧлі. И мый? Ме сетлі тӧвся сьыланкыв, сійӧ тшӧтш миян Владимир Терентьевкӧд дуэтнӧй. Но сійӧ зэв мича сьыланкыв, и ме чайта, сэні нинӧм дорӧ сідз цепитчынысӧ. Просто сійӧ эз пыр, сы вӧсна мый уна конкурсант. Сідз жӧ вӧлі кӧнкӧ 40 гӧгӧр. Но миян сы вылӧ снимитӧма клип, сійӧ лиричнӧй, мича, да, сійӧ эз вош. Кажитчӧ, мый колян во, если кӧ ме абу прав, менӧ исправитӧй, вӧлі вот сэтшӧм авторъяслы, коді эз прӧйдит, мастер-класс сяма. Эз. Эз сӧмын кольӧм во, сійӧ мунӧ. Быттьӧкӧ велӧдыштісны, мый позьӧ вӧчны, медым бурмӧдны сьыланкывсӧ. Сійӧ вот медводдза тур водзас нуӧдсьӧ. И профессиональнӧй поэтъяс, композиторъяс, найӧ донъялӧны став заявкасӧ, коді налы воис, и, шуам, сетӧны кутшӧмкӧ сӧветъяс либӧ велӧдыштӧны, кыдзи лӧсьыдджыка позьӧ дасьтыны тайӧ текстсӧ конкурс кежлӧ. Таво вермис «Василейын» Валентина Лебедева. Кыдз тэ, Евгения, конкурент, мый верман шуны, кажитчис-ӧ тэныд, збыльысь-ӧ сійӧ лои вермысьӧн? Валентина Лебедевалӧн сьыланкывйыс меным кажитчис. Но ме тай шуа, меным став сьыланкывйыс таво кажитчис. И стӧча бӧрйыны кутшӧмкӧ лидерӧс ме вот ог вермы, сьӧкыд. Но кодлыкӧ колӧ вермыны. Но мед сылӧн. Сцена сайын тіян вӧлі конкуренция? Эз. Ми мӧдарӧ зэв лӧсьыда кӧ ставныскӧд сёрнитім, общайтчим. Подлянкаясӧн эн вӧчӧй? Эгӧ. Таво медводдзаысь «Василей» эз мун телевидение пыр. Тайӧ бур али лёк? Лёк. Мыйла? Мый бурыс тані вермас лоны? Ну, бур, мый вӧлі веськыд эфир, кодӧс позьӧ и ӧні видзӧдны. В принципе, сійӧ вежӧ, гашкӧ, ну, йӧзыслы, коді кӧсйӧ аддзыны, сійӧ аддзас. Сійӧ бур, сійӧ мый эм. Том йӧзыд, шуам, интернетӧ пырасны, аддзасны, а бабъясыд, шуам, гашкӧ, озджык. Да и не сӧмын бабъяс. Унджык йӧзыс, гашкӧ, оз аддзыны. Вот воддза воясас менам, ме жӧ шуа, мый ме Кулӧмдінысь, менам сэні бать-мам олӧны, и менам мамӧй, шуам, вӧлі кор оз кӧ веськав концерт вылас, сійӧ вӧлі ывла вылас видзӧдӧ. А таво и ывла вылас эз вӧв. Но дерт, нинӧм, наверное, бурсӧ шуны оз позь, эз кӧ транслируйтны телевидение пыр тайӧ концертсӧ. Ми ӧд ӧні сы йылысь и сёрнитам, кыдзи вӧчны сідзи, медым коми сьыланкывъяс кывлісны унджык йӧз, и медым сьылісны тайӧ сьыланкывъяссӧ водзӧ. А телевидение, ми ӧд ставным гӧгӧрвоам, мый зэв ыджыд тор тайӧ делӧас вермӧ вӧчны. И, конечно, сійӧ зэв лёк, наверно, мыйӧс петкӧдлыны. Надежда Костенко юасьӧ, сьылісны эз Евдокия Рочевалысь сьыланкывъяс? Эз. Таво эз. Таво эз. Эз мӧдӧдлы или эз прӧйдит? По-моему, эз вӧв. Вот ме ӧні стӧча шуны ог вермы, по-моему, эз вӧв. Мыйкӧ, гашкӧ, колӧ вежны конкурсас? И мый, котыртны мӧд ногаджык, паськыдджык аудитория вылӧ петкӧдлыны, кыдз Сыктывкарын, да, нуӧдлісны юбилейся фестиваль. Мыйкӧ колӧ вежны? Вежны. Но ме чайта да, шуи нин та йылысь, мый олӧмыс ачыс, гашкӧ, вӧзйӧ кутшӧмкӧ вежсьӧмъяс, вот выль сикас сьыланкывъяс, выль сьылысьяс, выль авторъяс, а сідзсӧ вежнысӧ, мый, но шуам, меным аслым мый, кыдз кутшӧмӧн ме аддзи тавося концертсӧ, тавося конкурссӧ. Ме чайта да, унджык внимание колӧ, шуам, не сӧмын солистлы сетны да композиторлы, но и сійӧ йӧзыслы, кодъяс, шуам, отсалӧны тайӧ номерсӧ петкӧдлыны, шуам, челядьлӧн коллективъяс, йӧктысьяс. Вот найӧс быттьӧ неуна, мен кажитчис, мый вниманиесӧ налы эз дзик уна сетны, а найӧс колӧ жӧ пыдди пуктыштны, найӧ ӧд уна вын жӧ сетісны, медым тайӧ сьыланкывсӧ петкӧдны йӧз водзас. Вот ме, гашкӧ, тайӧ вӧзйи. И интермедияын ворсысьяссӧ тшӧтш. Да, да, но сійӧ гажыс, да, сійӧ гажыс, коді артмӧ, сійӧ ӧд наысь ёна зависитӧ. Нӧшта вот организация серти кӧ, пыр рочмӧ, рочмӧ. Вот и гижӧдыс, текстыс мунӧ рочӧн, кӧть гажыс-тӧ коми. Роч текстсӧ сійӧ позьӧ вот синхроннӧя сідз жӧ вуджӧдны, мый гижӧма. И таво эз объявляйтны некодӧс, коді петӧ сцена вылӧ. И ми весиг огӧ тӧдӧй, ладно, кӧть гижӧма коді, но ми огӧ тӧдӧй, кутшӧм районысь, а вӧлі бы интереснӧ. Вот йӧзыслы тӧдны. Ме, шуам, тӧдмаси кодкӧдкӧ, тӧда, мый сійӧ вот Изьва районысь ылысянь локтіс, да, или Печораысь локтіс. А мукӧдъяс ӧд оз тӧдны. Мый республика пасьта йӧзыс локтӧмаӧсь, чукӧртчӧмаӧсь татчӧ. Старайтчӧмаӧсь локны, петкӧдчыны. И бӧръя вылӧ миян эм комментарийяс, ВКонтакте локтісны. Сергей Габов гижӧ: «Василей зэв бур да колана. Аттьӧ ставныслы, коді котыртӧ гажсӧ». Нина Юшкова гижис: «Зэв кажитчис Валентиналӧн сьылӧм». Ну, Кулӧмдінын тай шулӧны, выль воыс оз лок Василейтӧг, да ӧд? Медся первойя, медся тӧдчана гаж тайӧ. Миян уджтас вылӧ урчитӧм кад эштӧ, миянлы колӧ янсӧдчыны. Талун казьтышта, миян студияын вӧліны кык мича ань: Елена Ельцова, литература туялысь, гижысь, «Василей» фестиваль тавося донъялысь, и Евгения Удалова, Коми Республикаса шылада драма театрын уджалысь, литература юкӧнӧн веськӧдлысь и «Василейӧ» пырӧдчысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ Надежда Бушенева Александр Терентьевкӧд сёрнитасны Коми муын туризм сӧвмӧм йылысь. А миян эфир помасис, ме янсӧдча тіянкӧд, сӧмын став бурсӧ.